Hor kaham jotono no. Tini Sonibar, ang khe tini no mwtai hati wngwi narwk sinai, khwna hwnkhe taibo dam wngnai. Ang pogwi se tongo amano phungo kwchar rohorjakliya para digi hinkhe tei kisa kwlai khe mano, hinkhe khwna phungo hinkhe teibo dam wngnai hinkhe ang tabukno hati khaiwi toni sinai. Amano phone khaijak phaidi hinwi sao bazaro, hinkhe mami songbo thanai, borokbo barokna pho nai tongdi phunukgano norokno. Nogwi nongkhoka. Kebo kwrwi nogo, gate tala rwi ma kwlangkha. Aswk khe borok bir wngkha, tini simi si khwna phung tei bangnai. Nogo sok paikha, bazar ni lengkha himwi se phaisio hinkhe mwtaini manwi phunukgano naidi ang tam tam pai tubukha. Mwtaini manwi naidi, o jaga o se rang thangsuka. Bara rogo baroknani aswk kwbang pailiya, kisa kisa no paikha chikon chikon jat. Bara wngwi se chajakya wngnai o jaga o. O kisisa paimani jaga o se rang thangsuka, tei bisi tongkho thalik rok paijakya kho khwna painai hinkhe ang taklai murti pailiya, semano hinkhe murti paio, hinkhe taklai khe photo paiwi photo bai se barok sena hinwi tongo, hinkhe porsa barokmani mairang bo haino kwrwikha joto use khaijak wngwi paibaikha, hwnkha hinkhe one time piyang duita paina sina hinwi tongkha. Khwna phungo taisa ma painai kho, haiphano ang khwna phung thangliya, ama thangwi pai tubu se nai ta. Hinkhe gamsa hinkhe paijak tongo, gamsa rok nangliya, hinkhe god rok hinkhe to tini no pai tubukha. O ma borok bangmani pura bokhorok mihimnai je khwna phung tei bangnai aswk khe bangkha. Tabuk khe mai mui song sinai ang, muya miya horo rukmani tongkho. Ang to tini bai songnai aro se cherai nainani bagwi thangjak hwnkha hinkhe ang muya, a muya no songliya hinkhe tak horo songwi risinai. Hinkhe swkang berman mui bai mai chai paigranai. Hinkhe ulo taisa ang niramis songwi chaphinai ta. Hinkhe phantok tubui phaikha kisa, koi ekta baja serwi chanani, amo bai chasinai, waisa upungwi chakha hinkhe ulo haino niramis ni niyom drop kisa chakha hinkhe no wngo, hinkhe phantok baja bai chaimano, hinkhe phantok simi no tubui phaikha pasta de wngkha chaita, amo tubui phaikha amo serwi chasinai tak mai mui songkhana kho. Berman mui gwnang mui songwi paibaikha, mai boksai tongo tabuk naidi duita duita mai. Omo khe mami songni borok gas paijak aboni bagwi oro songkha, khwna nahar sina phu hinkhe omo khe chini. Omo songpaikha hinkhe phantok baja khai risinai. Mai chai paikha, ang aswk oto din doi mai chajakya, 11:30 rogo mangsi mai chajago chini aro, hinkhe tini hinkha hinkhe khwna mwtai baroknani niramis chanani hinwi, to tini chai paikha 9:30 siko, mai se chai paikha ang waisa, hinkhe 11:30 rogo phantok baja bai chawi nasinai ta haino niyom drop khaiwi, sudu baja simi no khai nakha. Norokno kaisa ang kok sajak kho sawano tabuk. Ang tini horo khum yachaknai, bo jaga o yachaknai chini aro hengra buphang kaisa tongo. Hwnkha hwnkhe amo barwi daily no horo hwnkha hwnkhe pura naithotok khaiwi kwraio. Phung hai khe hwnkhe waisa nokhla naithok tong pura phurchasa khaiwi hwnkhe takari kwtal tong ani aro kotor kaisa balting tongo. Hwnkhe takari bai balting yachagwi rinai hinwi tongo je jaga o khum kwrainani. Kwrainani suja je jaga o khum bubar bisi kwbang, ah jaga o tola tola yachagwi rinai khum pailiya hinwi tongo, khum rok paikha hwnkhe teibo rang thangnai, aboni bagwi kisa kisa se mano, 10 taka 20 taka rokni barsa barnwi rok se mano, semano paimani amo hai khe se ma risio, hwnkhe oro to khum rokbo manthokya, hwnkhe hengra buphang simi tong kha, amono risinai hinwi tongo. Hwnkhe thaisu bwlai rok hwnkhe paina nangglak, tulsi bwlai bo tongo, sudu bel bwlai simi no paina nangnai. Bel bwlai hwnkhe age tongo buphang chikon sasa, hwnkhe kisa ha kwrak hai wng tongo, oro it bai mix khaijak mangsa ha bo haino hwnkhe ba thwi thangkha ta tongliya. Hwnkhe bel bwlai simi no nahaka hwnkhe no paikha khwna phungo. Teisa phol phokra rok paijak ya kho, kwbangma tongkho manwi paijaknai rang thangnai kho, hinkhe phol phokra paitwi no bel bwlai twi phaisidi hinwi amano sai rwsinai, ang khe to tai thangliya. Ang norokno phunukgano khwnakhungo khum kwraimani bwswk bang phunukgano nai tongdi. Phung kaham jotono no, ang tabuk se bachao, 9:30 se bajeui tongkha, bazaro thangya hinwi hinmani ma thangsinai, ama phaidi hinwi sao, ang ubas tongwi se barokna nai, ang bosor brumno ubas tongwi barogo, hwnkha hinkhe tini bo ang ubas no tongwi baroknai, hinkhe ama phol phokra rok paina phaidi nwngbo chadi hinwi sao, hinkhe mwtaini bagwi bo manwi teibo paijaknai tongkho, hwnkha hinkhe ang bazar thangnai tabuk, ani logi bai thangnai. Ang miya horo norokno khum yachago hinwi samani nai naidi ang bwswk mankha khum. Iko swk mankha. Aro khe hamya mang. Ang o jaga o sati yachagwi rikha o amo hinkhe amo kwpar wngwi tongo tola digi hinkha hinkhe watwi phaiwi nokbar sibkha ang khe ba philjagwi thangbai se joto pura. Tola o kwcharwi thangbaikha, hinkhe mali ang ah jagani sudo oro taka riwi yachakmani taka riwi mankha, hinkhe iko ah gamsa o yachakmani aro kisa mankha chwngno, hinkhe swk wngkha. Bazar thangsinai tabuk, malikno rang rwphaimani kisa. Tak bazaro thangsinai, nai tongdi. Takhungo taibo birwng ano miyani sai phano. Phunukgano norokno. Swkang birwngno. No entry se rijak wng tongkhna. Miyani simi no no entry rijak, ma thangya bazar tuk lama ordek ma kalangnai nai nai gana nai tongdi norok. Oro se parking so, bazar bising thangwi manliya borok wngma bagwi. जुता सैंडल, जुता सैंडल, जुता सैंडल। लेडीज जुता सैंडल। Chwng khe tok yakung bokhorok se chanai paitubukha. Desi yakung bo tongo. Iko sokha duita. Baksa piece khaikha, baksa hinkhe piece khaiyaui risinai, iko oro murinani mosorok. Iko piece khaibaikha, iko omo khe piece khailiya, desi ni piece khaiya khai rikha baksa. Tabuk moso khuroknai. Iko dal riwi songnai, to thoknai naigana tini dal riwi songwi. Iko bahai wngkha naidi bwthokno tak bwtwi rinai. Iko bwtwi rikha kutung tongkha. Thoksinai na motom motom bahai le phai tongo. Aluk riliya, dal riwi rikha ta. Mwtai rok sui paibaikha, tabuk mwtai berama jaga o hunai. Hinkhe tola o se porsor baroknai hinkhe tola o bo haino phuwi rinai. Ang oro bo dupkathi mui rwkha. 11 baji sokna. Baji. Moi semanon kok jabula oro siri oro oro dije. Rwjaknai se bwskango. Oro rwjak gana khe. Beliya tao kha. Mami ka riu si manya ko ang khe tai waisa hwnka hwnkhe no paikha ang bono phunukano naidi ready khai tong saichungno. Boni khe murti pai tukha kotorma. Murti gwnang khe bamon si nana nango ta haiphano oro rogo bo borok mana hinkhe naliya. Saichung barok sinai jugalwi tongo ang phunuknai nai tongdi. Iko. Jugal tong saichung. Naithok wngkha tabuk nukha khasiwi rwwi. Bono aro bel bwlai kwrwi ang tak bel bwlai rw phaikhana. Ami khe pura khumrok thaska rwkha bini le area tor hwnkhe jaga rok haino pura kotor khai rwkha ani khe trang tong gana hwnkhe ba. Posa barok bai kha sapung mai chajak ya, mai chawi nagra na kho. Naithokni kisa phunukgano chamani. Ego mui khe kunu kwrwi, moi yakung phunga. Nono phunukjak ang yakung bai bokhorok, hinkhe ama gudok khalai kha aswkno tangma bai chai nagra na. Tabuk baji sokmani naidi ang norok phunukgano. Aro ri rok de khamnani. Ma, khunjuro, khunjuro srap kha. Ama baji soknai. Baji sokmani kirijak sukha cherai iko. Baji le hamjago do, baji baji hinwi sano. Hinkhe tara baji bo tongo, kisa bokong bara ta. Tara baji soknani hinwi boni yak romwi ani yak bo bini saka o yak romkha ta. Sokmale kirijagwi bo tara baji yakarwi rw hwnkha ang ung pura sundrugwi yakarjak twi wngwi thangwi ma mwnwi sukha khitok mani buini baino sikiro. Bui khe khunju se muthubo, bo khe mwkhang mukhung muthubai waisa no gongwi tongo ma mwnwi mani kirijak sukha. Happy Lokhi Puja jotono no. Sabo manwi khoka sabaidi comment khaiwi. Ang khe to oro town o se manwi khoknani phano khogwi maya, hwnkhe ta, hwnkhe khoknani hinwi tam manwi no khoknani tong hai ya diba. Hwnkhe khokjak ya para o tongmani somoyo phano norokno kaisa kok sai khwna rwna ang agini khobor. Agi nana, nana kaisa margan thwngjago, amo kebo baiya bini yong song baino thwngjago, buyong chwla song bai ta. Kuai phol tongo bini o, kuai phol tha kaisa tongo, nogo tha kai kai mano, amno tamo hin. Amo kaisa tongo, hingke bo a duitani bagwi se haino yaphango achugwi mwrwgwi tongo, yang khe boleno bo tongwi simi ya kisa achuk hwnkhe pura suku suku khe mwktwi thang thangwi pai do, aro no kwlai, aro no khor khor khe bwslai dupe pekhe koi bua bo kwrwi hingka hingke ba mwktwi thang hwnkhe bwslai kogwi phai bini amo. Hingke bwslai dupe pekhe aro mwktwi thangwi tong khe ekdin sarjak hingka hingke mama phaiwi waisa no omo kuai phol omo buphang jangri rwphaikha hingke aro no wa mwthalwi kwlai waisa no omo wng tongkha ma mwnwi mani pura. Am hai khe mang khai khaijago hwnkhe chini para o hwnkhe to khokya kebo amani para o bo khokya babuni para o bo khokya age babuni para o tongmani somoi bo haino khoknai kwrwi kebo phano mane agini simi no sajak ta. Amhai mane porsa rok jeswk phano berai chadi, mal mata buini kotor kotor manwi ta khokdi, amhai hinwi sajago okra rok bai, hinkhe aboni bagwi cherai rok bo haino khoknai kwrwi, haino dol dol nok nok berai simi no porsa rok chalaio, baji rok soklaio, amhai simi no wngo ta, amhai simi khai tonglai dol dol aswkno. Hinkhe amani para digi bo haino khokjakya, dol dol porsa barogwi barogwi paikha hinkhe berai chalaio, baji soklaio, hinkhe ba achugwi phano kok sao, amhai khe tongjago. Hinkhe manwi rok hinkhe khokjakya, tabuk se, tabuk to Lokhi puja se nangliya, sikok haino se bangwi tongo, para bisingo se bangwi tongo, tabuk hwnkha hinkhe oro town o bo amhaino ta para bisingo bango, haiphano chini para digi bisi bangwi tongo, amani para digi ta mar khe bangwi tongo, salo daily no kwmaya kwmaya hwnmani no musuk kwma phu, pun kwma phu, amhai hinwi mang se khwnao, yong kotor hwnkhe to kirijakmani pura bwsajwk bai kwnwi se hinkhe toisong bo nogo tongya, chwng bo nogo tongya, hwnkhe nok khali wng tongya, deba duita nok boni simi se nok wng tongo, aro bwsajwk bai kwnwi se hinkhe kirijago. Mar kheno waisa nok bising hapkha hwnkhe baire se kokya phu, tini bo amhaino wngnai, tini to Lokhi puja bo tini teibo kirijak sinai, haiphano mal mata rok to kwrwi haiphano kirio ta, baksa baksa jaga o le dagai rok se khwlai twlangwi thango hwnba hinkhe aboni bagwi kirijago. Chini yang digi no amhai wngkha, dagai khwlai twlangjago nana song. Mwkhwtwng phalwi phaimani 500 taka rang simi no tongkho, amo se dogar bo hamya hinkhe bo thulaikha, bwrwswk bura no tonglai borok, hinkhe thulaimani se dogar khulukdi hinwi sawi rang ridi, rang ridi hinwi mwkhang kholobwi phaikho, rang ridi, rang ridi hinwi rang sanwi twlangwi thangjakho, rang 500 taka hinkhe da ri ma rokho borok bo kirijakma bagwi. Hinkhe da simi no borok aro kolokma kaisa man rwkha, amo hinwi sao yong kotor waisa phai bwrang khe kiri sukha sino doctor naijani phai bwrang amo hinwi sao. Hinkhe yong kotor to emene khitok hinkhe bo tai kirijak sukha tabuk hwnkha hinkhe ang waisa nogo hapkha hinkhe baire o tei tei kokya hinwi sao. Tini bo amo haino tongsinai bo tini taibo wngnai. Khe sikok rok bo Lokhi puja bai akon bai kunu wng glak hinwi teibo khoknai bwle aboni bagwi tini hinkhe bo taibo kirijak sinai. Hinkhe sabo tamo khokha sabai di ta. Ang khe to waisa phano khokya kho, manwi rok bahai khe khok ang sai se maya. Hinkhe amani para digi khe manwi khokya phano mo hai khaio. Mane nana kwlainai, dai kwlainai rokno, bachwi kwlainai rokno, kumui kwlainai rokno thwngo, thwngo bolte bahai khe thwng juta phano hui rio, juta hui rio, wngya khe ri phano hui rio, mane bo a ri sara bo twswngya, a ri no ekdom kam nango, ri huikha hwnkhe am hai jat no naiwi ma huio ta, kam nangya ri rokno huiwi bo no nangya naitukya hwnkha hwnkhe saimaya wngnai bwle hwnkhe je bo je manwi no phano huikha hwnkhe nangma nangma manwi no ma huio ta, hwnkhe bachwi kwlainai rokno hwnkhe kathi. Kathi rok bisi huijago, amo to mai rok kolnani phung ai khe wngkhano nangya de ba horo nangya phano phung ai khe wngkhano mai kolna nangwi hwnkhe tharuk phano nao, am hai khaio hwnkhe tharuk rok naui kathi rok naui hui rikha hwnkhe dabi sanlai phung ai kha hwnkhe ani le mo hai si borjan thangkha cherai rok no huikana huikana hinwi hino hwnkhe chwng mwnwi lai tonglai ta tei hai khe huikha hwnkhe, hwnkhe am hai khe manani muchung kha hwnkha hwnkhe jesphano manwi kwmadi manani muchung kha hwnkhe chwngno kwtwi chanani rang ridi, am hai khe phano sano hwnkhe am hai khe sanya hwnkhe narikra duita ridi, chwng palwi am hai khe phano san ta, am hai khe dabi sanwi nao aswkno manwi rok hwnkhe khokjakya, khogwi naijakya, swngkha bahai khe manwi khok sai se maya kho ani yak se kwlwi buino khogo hwnma khnama bai se kiro ang aboni bagwi khokjakya Lokhi puja rok phano. Da tini chwng wng sinai hor kaham, jotono kaham tongbai di, hasi khusi khai bosor waisa se puja wngo haya diba, hwnkhe aboni bagwi kebo walaiya khai din patlai thangkha hwnkhe chao ta tini jora twi kaham kwrwng khaiwi, hwnkhe jotono happy tongbai di, hor kaham, tini aswk wng sinai next vlog nasingwi tongphidi, phaiya no taisa norok bai malai phirwngo.